ethi when uDaniel ababethikwe amagama baba ngoShadrach noMeshach noAbednego bafakwe ezikweni lomlilo. The Bible says abazange batshe emlilweni. They were carrying a heavy thing. They were carrying the owner of the fire. And therefore they said, asina ukutsha siphethe umnikazi womlilo. The Bible says bangene emlilweni. Ithi ke ngoku iBhayibhile uthi la kumkani anifakanga namadoda amathathu. Bathi yebo Nkosi sifake bona. Hallelujah. Rewind. The reason bafakwe emlilweni, it is because abakhange bafuna uguqa kwisithixo esasikho kuloo ndawo ababethinzelwe kuyo. Bangapha abantu abalahle into ebebeziphethe ngenxa yendawo abafike kuzo. Maniphinde mhlawumbe nivanga. Bangapha abantu abalahle into ebebeziphathisile ngenxa yendawo abafike kuyo. The Bible says uthi ndiyabona into yoba nifake amadoda amathathu, but ndibona amadoda amane ezikweni lomlilo. Uthi it is not enough kuloo ndawo, but ndibabona bepraise ngathi bayavuya ngathi bayahlabelela. Can I say, when you are facing a challenge and you see God ingathi akaphendulanga, it doesn't mean uThixo akayivuyanga ingxaki yakho. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. It shows that abantu bayalanda. Immediately you like amen. I will repeat it so that we Amen. Nithi xa ngaba uthandazile ngengxaki yakho, it doesn't mean into yoba uThixo xa engekaphenduli ingxaki yakho akayivanga okanye akayihoyanga. Uyihoyile uThixo ingxaki yakho. Jonga wena uba uphendule kuwe okanye uphendule engxakini okanye uphendule emntwini ngengxaki yakho. Amen. Nithi jonga intoba le ndawo ume kuyo ingaba uThixo uphendule kuwe okanye uphendule kuyo okanye uphendule emntwini ngengxaki yakho. Hallelujah. Jesus. Izabande le nto izawufuna ukwenza confusion, kodwa mandingayi kwibali likayona. Uyona wayethunyiwe mosne, then wahamba indlela zakhe, and the Bible says watshona wamlahlela ngaphandle waginya inhlanzi le, and then yenzeka loo nto leyo. The Bible says uyona wathandaza esembilinini wenhlanzi. Uyona wacinga bafamba uThixo akayivanga ingxaki yakhe because ulindele uThixo aphendule kuye, kanti uThixo uthethe nenhlanzi ngathi mhlanzele ngaphandle. Hallelujah. Jesus. Amen. Kanti uThixo ngexesha a-adressa le ngxaki aka-adresi le ngxaki kuyona, u-adressa ingxaki kule nhlanzi that this person is in danger. Therefore wena mthathe uyomkhuphela ngaphandle because lo mntu ulahleke ndimthumile ephethe imessage. Therefore andikwazi umyeka ahambe nemessage ayabantwini engengobayo because bazamthatha kancinci abephethe into ezinto. We are talking about the name. That is Jesus. Yes. Leli gama xa sele ndivala uHana
wayekhe wathandaza engafumani bantwana. And the Bible says wayekuqa buyelele endlini ka-Eli khona eShilo. Can someone write it down? Can we talk about iShilo next week? Because I want us to talk about it here that yenza ntoni itye yakaThixo xa ifike ebomini bomntu. And then njengoba elokhu efike ethandaza kukho u-Eli ulokhu emamele ngathi kukho lo mama usoke ethandaza. Ithi iBhayibhile ngale mini uHana wade watshintsha indlela yokuthandaza. Ithi iBhayibhile wafika waguqa wabebezela isimilele wafika wanqwina kuThixo because akhona amaxesha whereby ingxaki yakho ungakwazi uyithetha ngomlomo. But the minute we come to a prayer session, there is no time whereby you can say what you are going through, but you wish there could be someone ozomamela inhliziyo yakho ukuba kwenzeka ntoni, and then start to help you. And then the Bible says u-Eli wadeclara ilizwi phezu kwakhe wathi next year by this time you will be carrying umntana wakho. Wathi wona if that will be so, lo mntana before ndizamdedicate kuThixo that abe ngowakhe ahlale apho etyeyeni sizoyicacisa next week kwi-process yaseShilo. But eyona nto endime kuyo is that uHana akazange afumane mntana ngosuke ahlale alile angenzi into, but wabiza igama elinguYesu. Igama elinguYesu uthe umeni xa siza nale ncwadi ndathi thank you Lord for this message, because kulaa part kaBawo wethu wasemazulwini it says siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla. Akusonka sodwa esinophila kodwa nelizwi likaThixo singaphila ngalo. We are talking about the name that is called Jesus. That it is that name that Paul and Silas they prayed unto. Mhlaba bevalelwe entolongweni kwavuleka iingcango zentlongo. Yabathandekayo, if ever we could talk about the name of Jesus, abanye eligama labalanda sele kungekho themba, labalandela igama sele kungekho nto ebonakalayo. Do you know that saying that says uThixo une-tendency yokuthatha ezi zinto abantu bazidelileyo azenze zibe yinto yena. Mna uThixo wandithatha kufokantsika ebomini bam there was no direction. Ebomini bam I knew nothing about God, but there came a time apho ndandigula khona. I remember nandiqala uvuka e-ICU ndavuka ngaloo nyanga kathathu enyangeni, and then someone ministered a word ngoba ezingxakini zethu bakhona abantu abathunyiweyo ukuba bazosikhulula kuso. I think ndiphelile, I don't know ukuba ndizophila ndithini, but sithetha ngezwi likaThixo xa ngaba sinothetha ngobungqina uThixo ukuba wasilanda phi. Abanye bangaguquka singasindiswanga because abanye bethu barola nemoto salala ezibhedlela sele sisindisiwe kwaphela ithemba loba siyawuze siphinde sibe nobomi siphefumliswa ngophaya. But the name Jesus
yafika into kaThixo phezu kwempilo yethu, ngoba uThixo xa engekagqibi ngawe, no one can end your life. No one can end your season. Amen. Intombazana memi nethombe legazi. Hey. Ithi iBhayibhile iminyaka eyayi-12. Le ntombazana ihlutshwa kuba isoloko inethombe legazi. And the Bible says, kodwa kwaba nemini yodwa eyathi yawukufa ngoYesu, yafika yachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe. And then the Bible says, lathi qoko ithombe legazi. Jesus. I don't know what you are facing. Andiyazi uba mingaphi iminyaka umokamokana nale meko kuyo, but namhlanje ndizise umqukumbelo wengubo kaThixo. Ngathi nanamhlanje lingathi qoko ithombe legazi. Jesus. And the Bible says, where uYesu wathi ngubani engithintileyo, ngoba uyeva into yoba kukho amandla aphumileyo ngaphakathi kuyo. And then the Bible says, Petro baxakaniseka because babemile kankwakhe benga-understand into nokokuba kwenzeka ntoni. Be careful of walking with God. But xa ufika exesheni lokumthandaza, ungakwazi ukuchukumisa umqukumbelo wengubo ame uThixo. Laa nto bendiyithethe eqaleni, ngathi xa sithetha ngoYesu, abantu bacinga into nokokuba ukusindiswa, ukufika wamkela uYesu, and then you carry on nendlela yakho. Kanti ukusindiswa, ukuphila indlela enoThixo. Ukusindiswa ukudela zonke izinto ezazikade zikuhluphe eqaleni, ukudela zonke izinto ebezikade zikubambezela. Ngenxa yegama likaYesu uThixo akukhulule. Amen. Okudala kutheni udlulile, kodwa jonga ngoku sekuvele okutsha. Bantwana basekhaya, ngicela uxolo uba ndiye ndayiloza, ngicela uxolo uba yena out kwinto ezithile. Uba kukhona into endimgilileyo, ndicela ukuxolisa kakhulu. But namhlanje ndizomisa igama elinguYesu. Ixesha lethu liphelile. Ndicela with these 2 minutes, abantu abaqalayo ukuba khona, abafuna ukwamkela uYesu. Nendisebamkelisile last time now. So bakhona abantu abafuna ukwamkela uYesu.